Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, no kuv los ntsib nej tso saum YouTube na. Nyob los xaj xwm xwm, tam no los tshaj tawm rau peb rooj Hmoob tau saib tau pom hais tias phom sij li cas, coj siv cov no yog phom sij li cas kom peb Hmoob tsis txhob siv cov niag no lawm. Rau qhov tias suav siv cov no mas muaj ntau leej ntau tus tau tag lub neej txoj sia lawm. Thov kom peb Hmoob tsis txhob siv cov niag no lawm. Yog tus twg tau siv lawm yuav tsum ceev faj thiab, tsum ceev faj tiag tiag, yuav tsum poob kaj ntsoov tiag tiag thiaj li siv na peb tsoom Hmoob. Daim duab no txaus ntshai tshaj, thov kom peb Hmoob tsis txhob siv cov niag ca zoo li no. Rau qhov kuv pom ntau leej txiav cov niag ca no, txiav nroj no ces kuv pom ntau leej lawm na. Zoo li no mas ntau leej lawm. Thov kom peb Hmoob nyob thoob qab ntuj no kom tsis txhob muaj leej twg zoo li no. Ua dab tsi los ceev faj thiab tsis txhob zoo li no lawm. Yuav tsum xyuam xim na. Ua dab tsi los kom ceev faj, kom tsis txhob muaj txoj kev zoo li no, zoo li daim duab no. Es tom ntej muaj dab tsi los mam li rov qab tshaj tawm dua, soj qab saib tom ntej zoo li cas mam li sib ntsib dua tom ntej.